Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Veivakauqeti tiko o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda vanua ki vua na United Nations me vaqaqacotaki na veimatanitu ena wasa Pasifika ena nodra lewena na Human Rights Council kei na UN General Assembly ka tarava. E tokona tale ga na kauwai e tiko ena vuku ni veiveisau ni draki me ra duavata ena kena vakaiotaki ka vakailavotaki na bose vakatokai na Conference of Parties ka na vakayacori tiko mai Parisi. E laki vakaraitaka tale ga o Bainimarama na cakacaka ni veivakatorocaketaki ka sa vakayacori tiko e Viti ni oti na veidigidigi ka vakamatatataka na veivuke ka sa vakayacora tiko na matanitu vei ira na lewe ni vanua. E sa toka sara ga ena gauna oqo ena valenibula levu e Suva na CWM Hospital na veiyaya eso me vaka na Intensive Care Unit, na Burns Unit kei na so tale na iyaya vovou ni veiqaravi. Tavoca edaidai na veiyaya oqo o Jone Usamate, na minisita ni bula, ka kaya ni inaki ni veika oqo oya me rawa ni veiganiti na nodratou veiqaravi na tabana ni bula ena vuku ni gagadre ni lewe ni vanua. Oqo ena vukei ira na vuniwai ni veisele ena noda vanua kei ira mai vanua tani me ra vakayacora vakavinaka na nodra itavi. Ratou lewe lima na tagane eratou beitaki ena 11 na cala ni kucu ka ratou vakayacora ena gauna duidui ena vula o Seviteba. Tukuna na tabana ni dauveibeitaki ni matanitu ni ratou lewe va na gone e vakayacori vei iratou na itovo lolovira oqo ena 11 na gauna duidui. Mai vei iratou na lewe va oqo, e rau lewe rua e tiko na nodrau yabaki ni bula ena 18 lako sobu. Ki na qito, eratou sa vakavakarau vinaka sara tu ga na cauravou lewe na timi ni Vodafone Flying Fijians ena vuku ni sota kei na timi ni Welesi ni mataka. Dina ni mai qaqa na timi ni Welesi vei Igiladi, ia eratou vakanuinui tiko na noda to ni vala me ratou na rawata na imatai ni nodratou qaqa ena vuku ni sotasota ni vuravura ni yabaki oqo. Namaki tiko me ra na osota yani na rara mai Cardiff o ira na dauveitokoni ena qito oqo, ka na vakayacori tiko ni vo e 15 na miniti me 4 na kaloko ena mataka caca ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. My name is Luca. I live on the second floor. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it